Yuko mwaje ngaha muzi byabaze. Kabonga seki. Mupenda raha. Yaga. Ya. Alia, C'est moi. Pense, Bombo cra. Chérie Chris. Chouchou chérie. Ah, voir. Okay. Byabazanye ngaha sinjya kubisubiramwo murabizi. Yes, boss. Rero twebwe twatumye n'abantu bo hanze, kandi rero icyo badutumye batubwiye yuko tuza ngaha tukaduza impano ndundi, tuduze impano ndundi, tugende guserukira igihugu hanze. Aha rero kila mwese murafise impano. Rero ndakeneye kila muntu wese, mbere kuri uyu, kila muntu wese ambwira impano yiwe kuva nga kwa Kaboga kugenda no hariya kwa Perezida. Ehem, Kaboga, ubu ndashaka kubwira impano ufise, uca umbwira nk'iyo mpano yawe ukuntu tuyikudugirije ni kihe kintu gica akamaro wokorera igihugu. Jewe rero impano ufise, muyumvirize neza, impano jewe ufise nuko abakobwa bose bo mu gihugu tubakura ubusugi ubusugi. Jesus. Eh. Ahere kuri mushika. Iyo niyo mpano. Wa mukobwa we, ntumbandanye je no gutrasa. Keep silence, mbesire. Kure. Keep we wambwa, umviriza, iyo niyo mpano nimwavuga yuko uzogera kumurika impande y'abazungu b'abandi, mbesire. Eh, reka ubwira nkuku. Okay, tuvyihoze we ha. Okay. Je nkeneye kuba indaya rurangiranwa kusiba. Ko mukankukana ibiki bishasha mvuze mutabikora. Nande adukeneye. Okay. We nawe uhora nubwo naho gasuka. Hari ikintu bavuga ati vugana ziba hama weho. Impano je mfise. Nosha nkora. Bajya abakobwa barengeza imyaka bamaze kugumba. Je ndi ruvyaza ngumba no bavyaza. Ashikiraho abana bari umuntu akibaruka. Mugabo biragaragara n'amaso barabigaragaza. Biragaragara. Wewe uzopfa nabi he ukurikira. Chef. Impano yiwanje ni zibiri, mugabo je sinzi ko musozi inkundi. Mvuge. Ehe. Iya mbere nkeneye kuba umukomisiyoneri w'indaya. Indaya zose nza ndabakomisiyonera mwirira. Ntibavuze ko Hengera zura amaso nk'ibinonko vyo muci. We Eh, ziba mazuru. Ah, gasakire. Ugana birimo. Wowe uvuze iki unani? Chef, reka nivuge. Gasakire na wewe. Gasakiramwo amaso. Kaboga n'ibiki wewe? Mbesire, ye ntimutume nkora ibara mwambwa mwe. Adutunze intoki. Ehe. Reka mvuge irya kabiri. Irya kabiri ni korora ibimonyo no gukorora imisiba. Ariko shi uyu muntu nawe ziba. Uraje uraje none. Niba ari ndaza no Umva, ugasubira kumvuga ivyo bintu inyuma. Niba ndagira ubuhanza kugira inyo. Mwanya wicara. Tetwa mwambwa. Avuze ngo tuvuge. Iyo mbwa we nakubwiye uzopfa nabi. Wowe ntuvuze. Funga umuntu. Yavuze ngo Pense. Eh, ego boss. Je impano yiwanje boss, je mfise. Mfise impano yo gutambisha inyashi ibisusu. Bintu vy'ingiti. Je niyo mpano je mfise. Oya, ngidi nini kwawe? Yakora kuri. N'ibi vy'iwanje. Oya, aha. Nimuzibe nibagiye ahantu muri. Bisaye. Yesu munyene ntashobora kubagira ati impano zibaye ntazoshaka musubire hariya ndondera abantu. Navuze je navuze je. Ziba rero, ziba. Ego. Yavuze uzibe. Nawe ziba. Eh, nawe aravuze. Kavuga ikirundi. Uraka. Eh? Mugomba bihindura imirisho, umviriza rero tuvyihoze. Turumva. We mutume Oya, ndakurya amenyo. kufunga amazuru. Ziba. Uraho mwe. nawe. Ito mwe. Umviriza rero, musubiriye kuvuga mureke kuza murandakaza, mwamaze kubona jewe naraka. Ego Aho boss. bahavuga menshi. Ubu nyene hari rimwe kabiri gatatu ubwo butako mwanyonze mushira ngaho mu bunyonge musubize muvanye, ejo muze mugaruke turabe, kandi nzotamwa abantu babiri ngo bazogenda guserukira igihugu. Izo Uwo ni jewe. Uwo ni jewe. Number one. Iwanje. Reka ni zo mu wa mbere namushikawe. Okay, mumvire Nta mu kibazo, nta kibazo. Ruvyaza ngumba ndi ngaho. Gusa sinze mbure boss, je ndatambisha ibisusu nkagira. Eh, nako. Umugambi wo korora. Okay, mumvire mu mwobo rero. Urabona? Ejo uzoteba azosanga narondeye abandi. Mesiha. Oya, zinazungumza. Nibaza yuko ibyo baba ntibazi ibyo barimo. Kura tano. Kweli we ni sawa uri Ndagufana. We kato ucangwe kuzana katuruvari ngaha. Aya bose ni ukuri kwari kubaramutsa byonyine. Iyo ni imbwa ya nyina. Niyo ndamu. Kura amajambo ngaha tubwire. Vyihoze ati uri umucandero, wewe waramaze kuva no muri list y'abantu bazo. Ahubwo nanjye namaze kubona yuko we tugomba dushwane n'ubu nyene. Nakubwiye umuhoranirize ntavyara zose nazusanze ngaha. Muri mwese nimugenda nije ngenda. Gazibire gashikire wako wa mukozi wawe. Ubwo waruga mukosa. Mwese ndabakira tatatu. Namwe ndamubuza. Urakikorera ibifyera. Ziba rero, umviriza rero, icyadukoranije ngaha murakizi. Aha rero bongeye kunsaba impano y'abantu batamba ivyo navyo vy'indaya vy'ibiki. Aha abansavye abantu batamba, kandi hazogenda babiri. Abantu bazoshika finale nibo bazogenda hariya. Urumva za ntavyara ntazo ndonka. We mugabo. Bose kange. Kuga kanyemwo. Intabyaragenda turondere kwa so wanyu. Urakanya mw'ijambo wa kirofa baci bagufata. Ubwo bw'amwagasuguru wewe upfa Kazibire nina gusaba ijambo wewe. Eh mazu. Siba mwese. Eh ugakoshwa nani? Mwasubira ku jambo ziba. Koshwa ibihe. Mwese muca mugenda, hama aha tujya dutambe indirimbo uwo muntu aza kuyishobora. Ku bintu vyo gutamba ndavuna. Aho ndi. Nakubwiye usubire kuvuga ndakwereka. Ku bintu vyo gutamba ndavuna. Nukiriza ico kirato ucongera ukisubiza. We subiza ico kirato. Urana nkanzi. Subiza ico kirato tuvyihoze. Tubivuge. Hama ndakiriye umwe umwe yuko azaraza ngaha anyereke iyo mpano yo gutamba. DJ, weka ngoma sasa. DJ. Yeah. All night. I want problems always. It's your boy G1. Sawa sawa, mukomere amashi. Mpenda, come in. DJ washa. Ni wewe wewe DJ. The representer. Yeah. Abeli Oji from MP. Magic Record. Twende hiti za kuribiti utabafanya Kweli kweli kweli. kwenye DJ. hatuyagide twende DJ. hiti. Mukomere nawe amashi. I want problems always. Yaruka. Nifuza gutera imbere ibikorwa bitera najakora cyane imbere ni heza ntucike intege e Mungu saidia twende hiti fike mbali. DJ. Naomba tufikishe. Acha hivyo vitu wewe. Weka ngoma wewe Chelisa. Kamu hii. DJ, weka ngoma. Nadhania tutafika ibyapa twende hit imodoka nziza twende hit ivuriro twende hit twende hit. DJ. Aho ni sawa, ingo nawe unyereke. Mimi namaze kuona impano. Weka ngoma. Hapa twende hit imodoka nziza twende hit ivuriro twende hit amashure twende hit twende Yeah. Uwambe. Urwanya. Bagwaye ijambo wewe. We nawe nariguhaye. Kanyemwo. Mwese mvuga ibintu. Mwese ni Samya ishushu. Siba navuye. Umuntu nagiye mu bahungu, umuhungu yabaje gushika finale, kandi iyo finale izobera hanze. Bamwitwa Kaboga. Oh. Hey! Banza ureke uyundi mukobwa mu bakobwa babiri bari ngaha bahise finale ta Aria. Wewe uzogenda n'indege, abandi bazogenda n'imodoka. Okay, kandi rero ikintu gisigaye ngaha tujya turabe rero abo bantu ko aho hanze ndababwiye naho mu gituranyi. Kwaguma twenga duhamagara iki? Ziba. Tuzoba. Na aho hanze nabwiye naho Besha tuzoba. Acha ibyo bintu wewe. Nabwiye yuko aho hanze naho mu gituranyi kibanyi rero tugira turabe uwundi muntu azogenda mu bindi bihugu vya kure. Muri mwebwe babiri bashitse finale, muze mutwereke ngaha umuntu azoshika mu kibanza cya mbere. Munyaruke. Munyaruke bose none twabikoze neza. Garuka. Oya, banza ureke. Kama turi. Ingo. DJ, weka ngoma sasa. Trend hit. Trend hit. Trend hit. Na wakati waliopinga muje kati kati, mwone trend hit na bahati. Jeraja, Hati, hati. jeraja. Oliki. Osha. We. Ivulilo trend hit. Amashule. Hindukira ndabereza neza. Ko Trend hit. Imodoka nziza trend hit. Ivulilo trend hit. Amashule trend hit. Trend hit. Yo. Rero twende hiti, twende hiti. Okay. Reka rero umuntu rero abashije gushika muri finale ya kure. Ni jewe. Nye. Kanyema. Ngo wa mukobwa we uratsinze ugiye gushika kure ku mana yawe. Urabyutse kwitse doyodo. Kugira rero tubereke yuko ibintu rero wabikoreye DJ nawe kingomba turi babiri. Trend hit. Yo, Kaza mwendo twende na wakati waliopinga kuje kati kati, mwone trend hit na bahati. bati. Bahati. Yo, yo. Kaza mwendo twende na wakati. Imodoka nziza trend hit.